Hello guys, ningve abang ke neli ok kiphi, ok phi pong ke kecho si nangpaklang, mane penang an arni dolo, ok kimung do ho, kiphi do ho, kangthu do ho, kecho longle neli onglo, lasi ningve abang ke pharo isi broiler ok angthin det si kevan, pharo isi vet neli ningve mati. Anke lasi phi po belo ningve abang ke. Atum ta nanglang no. Lasi phi pho lasi chopo, kecho longle neli ong. Guys, non abang me thorlo yung. Ha? Me thorlo ke lang kri kring lo pute. Phi dunpo ke. Ajo security ham klang mati neli ke. Anarlo security mati. Jo laga ajo security lo. Sopi हमने ta rock pi. आपका नाम बोलो। रमेश। रमेश। La comment lo Ramesh na. Anke non abang ke cherap here ni tihu. Jo. La me thor pong ke, non me thor bom lo ke, dak phi dunpo. Bobok ta ithe do. Aso bobok bai ke nam ta kali, ladak irong lo, ladak neli lang chor lo, ithe kemen, ithe vet lasi phi dunpo non ne. Anke non abang ke phi pangcheng lo, jirpo atum yo, jirpo jirpi atum. Nanglang non de nangtum ta. ओहो, मजा आने वाला है रे आज रात तो, बहुत ही मजा आने वाला है। चलो भाई। भाई, ये तो नहीं जल रहा है। देखो। आज मजा आएगा। Non abang men-etlo komarli yo. Kecho dampo ke, kecho dampo klang po dei. Non abang men-etlo, bokbok ke phi ta do, bokbok ke phi ta po nangpo. Non abang kedam nangpo ke. Ne kedam nangpo klang nangpo ho. ये कैसा ले जाएगा भाई? बहुत गरम है। मैं जाएगा अभी। हाँ, जा रहा हूँ। ये देखो। Guys, anke non abang kecho po. Labo abang ke phi ong, labo abang ke phi bokbok. Ladak pati berapa pun deh. Chumi chunu chini ne le hai. Ke non ke pati blap lo jo. Ok abang ke ok pen bokbok pati blap lo. Kasu ave, phole ave, po ajoine abang ke neli ladak han an chudun te. Only hotel along chonam nangpo, cholong de pi mane ke select. Ta dolo he. Non abang ke hotel along chonam nang. Kasu ta ave de tu. Anke ok kecho aphrang nang klang. Chupi nang. Apim so ke la ano hai. Ok la ano. बहुत ही मजा आ रहा है यार। Home pila lo. To, like isi nang brand check lo. Choningrilo.